Tapi Bang, kakek Narta cuma bantu orang miskin yang teraniaya kayak kita dulu ya Bang ya. Iya ya. Tapi kalau orang kayak abang ini mungkin nggak dibantu. Iya kan gue kaya. Nah, mohon maaf Pak, waktu bertamu dengan Tuan Danu sudah habis. Dibatasin begini ke rumah sakit. Iya, Tuan Danu harus ketemu dengan raja dari negeri seberang yang mau mengajaknya main gaple. Wih, sukses lu sekarang. Main gaple aja ada jadwalnya. Patih, sekarang masuklah. Ya kek. Lu jagain anak lu, jangan sampai kenapa-napa. Wah, kakek nggak bohong. Di sini beneran ada gundukan emas. Wah, banyak banget emasnya. Oh iya, aku cuma boleh ngambil segenggam emas. Abang, Nih abang bawa apa? Emas. Emas. Alhamdulillah. Wah, emas. Emas. Terima kasih ya kek. Dengan emas ini bisa makan kita dari kemiskinan. Ya, terima kasih. Terima kasih kakek. Sama-sama, semoga bermanfaat. Tapi ingat, pakai emas itu di jalan yang benar. Jangan jadi orang jahat. Iya kek. Kakek pamit dulu. See you. Kakek mana? Wah, bener-bener kakek sakti. Udah yuk kita pulang. Alhamdulillah. Mana sih? Jalanan luas begini masih aja nabrak. Ya abang yang nabrak duluan. Udah deh, nggak usah diperebutkan. Sekarang masalahnya, bagaimana caranya si Pati bisa kaya raya? Apa rahasianya? Betul bang. Jangan sampai si Pati kaya, si Rani jadi cantik. Oh, nggak bisa bang. Nggak ada yang boleh nandingin kecantikan gue. Tenang, nggak bisa ada yang ngalahin keluarga kita. Tenang aja. Kekayaan kita semakin hari semakin habis. Tapi kenapa harta dia semakin bertambah ya? Iya bener sih bang. Jangan-jangan dia pakai dukun. Nggak mungkin. Kalau ada dukun di kampung ini yang sesakti itu bisa bikin kaya raya, pasti ayah duluan yang tahu. Bener juga. Atau dia pakai tuyul bang. Mana ada tuyul online? Iya bener sih. Tuyul online emang ojek. Udah deh. Sekarang ayah mau ke rumahnya si Pati. Ayah mau selidiki tuh. Apa penyebabnya dia bisa kaya raya? Setuju bang. Udah, ayah mau pergi dulu. Iya deh. Hati-hati bang. Mei, Papi pergi. Ayah mau kemana? Beli mobil ya? Pedas apa kagak? Emang rujak. Ah, ya udahlah. Dadah. Eh, hati-hati bang. Eh, Meme minta beli mobil kayak minta beli bakwan, gampang bener. Kan orang kaya. Iya bener. Keluarga orang kaya. Udah kaya masih serakah aja. Maaf Nyonya, jadi orang jangan serakah. Sini, ngomong apa tadi? Jangan serakah. Ngomong sama siapa? Nyonya, Yang gaji siapa? Nyonya, Ngomong di mana? rumah Nyonya. Ini makanya mulut jangan comel. Jangan pakai segala nasihatin serakah-serakah. Kan cuma nasehat. Kagak usah pakai segala ngingetin ya. Serakah udah jadi karakter aye. Maaf Nyonya, Lu mau gue pecat apa gue pecut? gak ada-adanya. Bagus. Maaf saya salah Nyonya. Ya emang sadar bagus itu salah. Kalau ada apa-apa selain saya aja Nyonya, saya ikhlas. Marah lo sama gue ya kan? Enggak Nyonya. Ah, jengkel kan lo, ngerasa dipojokin kan lo? Enggak, Eh, tahu gue senyum-senyum lo, senyum-senyum fake kan sama gue? Kesel kan lo? enggak. Ngomong aja. Kalau saya ngomong nanti salah lagi. Lah iya, Masa gue yang salah, gue kan nyonya lo. Udah, Iya juga. masuk deh, masuk, masuk. Kuras sumurnya. Iya. Pel, jangan Iya. sampai licin tuh dalamnya. Jangan lupa tuh, kasih makan buayanya. Iya Nyonya. Ya kan, Mei? Orang kaya bebas, memelihara buaya, harimau, elang. Jual beli serba ada. Bener nih rumahnya si Pati. Tuan Pati, songong banget lu main sebut nama aja. Gue kayak pernah jadi ayam geprek lu. Sembarangan lu. Pati itu adik gue. Sembarangan. Udah janjian belum? Emang segala ada janji kalau mau ketemu Tuan Pati. Beli tiket dulu. Emang mau masuk bioskop? Tuan Pati tuh sibuk. Kalau mau ketemu sama dia, harus ada janjian dulu. Nggak bisa main datang-datang aja. Ah, ribet loh. Pati! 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 Berisik, berisik, berisik. Main bola yuk! Apaan sih? Gua kepret lu. Minggir apa? Cepet banget kayak hordeng. Masuk bang. Ini rumah lu bener? Di depannya kok ada tulisan jual beli serba ada? Iya bang, ini usaha lain. Cakep, setara yang. Ayo silakan masuk. Ayo. Cakep bener nih rumahnya. Cing Danu, Meme mana? Ada di rumah. Pak Seli sehat, Bang. Alhamdulillah sehat. Silakan duduk. Kebalik bang, ada yang nawarin. Silakan duduk bang. Ayo. Kayak bener lu sekarang lu ya. Rumah gede banget kayak mall. Sukses lu sekarang ya. Rumah ada pengawalnya lagi. Mana songong-songong banget. Keluar dulu aja nggak apa-apa. Bukan songong bang, tapi pengen ikut aturan aja. Berarti gue bisa nih ngelamar jadi pengawal di sini. Lah, masa abang yang jadi pengawal? Kan gue songong. Kita kan saudaraan nih. Kasih tahu dong rahasianya bisa kayak begitu. Gimana? Jadi begini ceritanya bang. Aye ketemu kakek-kakek yang ngasih tahu ada gua yang di dalam itu ada perhiasan yang banyak banget. Hah? Di mana tuh guanya? Di dalam hutan bang. Tapi yang tahu tempat sama jalannya cuman kakek itu doang. Namanya tuh kakek Narta. Di mana tuh rumah kakek Narta? Kakek Narta tinggal di sebuah gubuk kayu yang di depan itu ada pajangan kepala banteng gitu bang. Tapi bang, kakek Narta cuma bantu orang miskin yang teraniaya kayak kita dulu ya bang ya. Iya ya, tapi kalau orang kayak abang ini mungkin nggak dibantu. Iya kan gue kaya. Nah, mohon maaf Pak, waktu bertamu dengan Tuan Danu sudah habis. Dibatasin begini ke rumah sakit. Iya, Tuan Danu harus ketemu dengan raja dari negeri seberang yang mau mengajaknya main gaple. Wih, sukses lu sekarang, main gaple aja ada jadwalnya. Deh, ntar main ke rumah abang, ntar abang jamu. Kasih makanan dong, masa kasih jamu, Pak? Kamu masuk angin. Bawel aja lu. Bawa petel lagi. Iya bener. Enak ya bu? Enak, enak, enak. Bagus deh. Bawaan dikit dong. Istri gua. Apaan sih datang-datang ngagetin aja. Kalau jantung aku copot bagaimana? Ya kalau copot tinggal dilem. Ah, udah dah. Tidur lagi dah. Jangan tidur lagi. Kenapa? Nanti merem. Iya, di mana-mana juga tidur merem. Sekarang ayah tahu gimana si Pati bisa kaya raya. Hah? Yang bener? Ya bener lah, masa bohong? Dosa dong. Ya, udah kemarin juga bikin dosa, santai aja. Sekarang udah ganti baju yang jelek, ganti baju yang jelek. Apa? Pakai baju jelek? Coba, dari boleh. Hah? Enak aja abis mandi susu pakai baju jelek. Kagak, kagak, kagak. Sorry ya, nggak level ya. Enak aja. Aku tuh minimal pakai baju kain sutra. Itu minim loh. Udah cepetan lah ganti. Oh, saya nih sampai kagak ganti ya. Aku nggak mau ah. Kok ibu disuruh pakai baju jelek? Mau dijual bajunya? Ah, udah. Mimi nggak usah ikut campur deh. Kayak Bihuna aja nyampur mulu. Ah, udah deh, suka-suka lo berdua ah. Kita mah senang, tenang aja. Ayo berangkat buruan lah. Oh, berangkat-berangkat aja, Bang. Pokoknya selesai ini ya, ayo mau luluran, mau ganti nih baju. Baju apaan sih ini gatel-gatel jadinya dah. Ah. Elah jadi gembel sementara doang. Mau jadi kaya nggak sih? Ini tuh namanya usaha. Wah, emang kagak ada usaha lain apa Bang jadi kaya? Investasi saham kek, investasi tanah kek. Minimal ngepet. Emang lu Lu mau jadi yang muter? Jaga aja, Bang. Tolong banget ya. Nyak mau kemana? Nyonya sama tuan bajunya jelek banget.